Nyob zoo nawb tsoom viv ncaus tsoom saib txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces yuav lawv ib co me nyuam ntses na, cov me nyuam ntses no tsis paub tias ntses qus los ntses tsis qus tab sis nplog tias ntses qus no yom. Yuav qhov ntawm no xwb ces twb yog ib xees tawm na. Lawv muab ntim rau hauv hnab ces lawv muag ib lus no yog es 50 phav yom, ces qhov no yog plaub hnab no tab sis thov thov lawv ces lawv kuj ua ib xees tawm na. Ntses ntxim qab tas zog. Cov hnab ntawm koj es nqa mus, txhob muab pov nram koj tsav ib pliag koj laj laj khaws. Ua dub, ntshe tau lawv muab nej ha. Cas neb mus ib hnub no ntshe nej mus thov yog no kuv cas ua yog kuv yuav qhov xav txog ces lawv nqa tuaj muag. Neb lam, tau ib hnub no neb lam tau mus no mas. Ntxim qab li tiag, cov ntses dawb na. Ntxim qab tas siab. Tej no ntuj los los nag ces lawv mus cuab moo xwb na, cuab moo rau hauv neej neeg xwb na. Thiab ntawm tej qho me nyuam dej uas me zog yom ces lawv mus cuab moo. Muab tso tom cov hnab yas tom koj ne. Tseev na, muab coj los tseev yom. Zoo tsam chob tes na. Na, muab phais laib tas na. Ntxim qab heev li na. Ntxim qab tiag tiag li. Coj mus ua su noj na. Tau lauj, ntxim qab tiag tiag li na. Ntxim qab tas zog xwb na, yuav coj mus cub noj thiab yuav coj mus kib noj no na. Niam yuav noj es ncu no ces yuav muab ib qho ncu ho peb cov hluas ces peb ho tias yuav noj kib no ces peb yuav coj mus kib noj yom. Ces tau ib me nyuam nta thoob li no na. Ok, kuv yuav muab peb tug no kib na, muab peb tug no kib. Ces meb ho yuav muab peb tug ncu no na. Ces muab peb tug no kib ho. Meb ho yuav muab peb tug no ncu no na. Ncu ua ob yam noj na, nyiam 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 ces yuav tau ua ob peb yam li no na. Tub txhob nce tsam koj poob ntxawg. Tso kom roj kub kub ces mam muab kib na. Twb rau ntsev rau, kuv twb muab las ntsev rau ces kuv tsis rau ntsev rau hauv cov roj li os. Rau me ntsis tag na. Tsis tau ne, kuv las tias kuv yuav kib no ne. Peb ob peb tug li no, ua ntej ces ib pliag mam peb ob peb tug. Ntsis txaws ces ntsis txaws txaws kub li li. Ces yuav tau ntoo kaus mom li cas los pib nqaij noj xwb los ne los. Ces yuav tau ntoo kaus mom li cas los pib ntes pib nqaij noj xwb, ntshai roj tawg. Tshaib plab los me ntxhais. Twb os, kuv kib ntses no koj noj na. No ces muab ntxeev, muab ntxeev xwb. Ntshai tawm tawg li xwb. Kuv ntshai tawm tawg ces kuv muab fais tua kuv mam ntxeev na. Ntshai tawm roj tawg kub yus ces kuv ib sab tes ua xwb ces me ntsis meem txom na. Thov txim rau nej cov saib txhua leej txhua tus yom, ua me ntsis nyuaj na. Tsis muaj leej twg thaij kuv ces kuv ces no kuv twb ntxeev na yom. Ib sab tes ua xwb ces tau no ces kuv rov qab tso fais rau. Kib kom nkig tas zog cov ntses no nws me me ais li no xwb ces kib kom nkig ces cia li noj xwb na, thiaj tsis muaj pos thiab, me nyuam yaus thiaj li noj tau thiab yom. Ces twb kib tau ob peb tug rau no na, tab sis tsis muaj leej twg thaij kuv ces kuv ib leeg xwb ces kuv thaij tsis tshua laib. Yom, kuv thaij laib li no xwb na, ces tseem tab tom kib ob peb tug hauv no thiab, kib ob peb tug hauv no thiab yom. Ces kuv twb kib tau peb tug no ces qab tiag li na, ces qab heev li na. Ok, kib tau na, ntxim qab tshaj plaws li na. Kib tau daj rhuv xwb na, ntxim qab kawg li na. Tau lawm ces peb rau mov noj xwb na. Tau lauj, noj lawm xwb na. Cov no yog cov niam es muab ncu na, cov pem no yog cov muab kib yom. Tau li no ces peb noj xwb na. Neb mus hais lawv los hoob vas. Ntxim qab tshaj plaws li na. Ncu los ntxim qab heev, ces muab kib pem no los ntxim qab heev li na. Ces peb noj xwb na, peb noj xwb ces peb tseem noj ntev ntev ces thaij li no rau peb saib xwb na. Mam sib ntsib dua.